Tere hommikust ja rõõm näha teid siin meie järjekordsel veebiseminaril, et kus me siis täna koos Keviniga räägime puhkuste taotlemisest ja üldse sellest protsessist, et kuidas on Primendis endas üles ehitatud ja kuidas me siis erinevatele klientidele oleme seda lahendust välja pakkunud. Ja põhimõtteliselt, mis me täna siis teeme, ongi see, et üritame läbi käia selle protsessi täitsa algusest, ehk siis, et millised on need head vead, sellise protsessi enda juures ja samamoodi siis, mida me saame teha, et seda protsessi kiirendada ja lisaks, et mis võiks tulevik tuua siin selle kõige juures kaasa omadega. Ja kindlasti küsin küsimusi, et vastame jooksult neile, mina olen silma peal siin küsimustel. Kevin ilmselt räägib veel natuke rohkem tehnilise poole pealt, et kuidas ja mis me oleme üles ehitanud ja siis proovime nagu erinevad situatsioone läbi mängida. Ja tere ka minu poolt. Alustaks võibolla siin kohe alguses sellise hea chatiga, kus siis tõime välja sükse ühe võimaliku lahenduse, mis hästi tihti satub nagu ette, et kuidas töötajad planeerivad oma puhkusi. Ja see hästi tavapära näide on see, et kirjutatakse chatis või siis e-maili kaudu juhile. Et tšau, sooviksin planeerida oma puhkuse ja kas see oleks võimalik. Ja juht selle peale siis vastab, et noh, ei ole võimalik, et sellel perioodil siis mitu inimest puhkusel, et vali mõni teine periood. Aga kui töötaja on nagu teinud oma selle puhkuse vajaduse selgeks, et ta tahab nagu puhkusele minna, siis ta väga kergelt ei taha loobuda. Siis ta kirjutab vastu, et mõistan, aga noh, väga-väga oleks vaja seda puhkust, et muud maad ei saa. Ja siis noh, juhil on selles suhtes teine see pool, et tema vaatab ikkagi seda, et keda ta saab nagu valvesse panna ja kui tal inimesi ei ole valvesse panna, siis kes läheb, et tal ei olegi kedagi nagu võtta ja sellisel juhul ta ei saagi inimest puksel lasta. Ja siis töötaja ikkagi kaupleb edasi ja käib sõike vahetu chattimine, kuni siis lõitakse see lõplahendus, et suurepärane kinnitab su puhkuse. Nüüd puhkus saabub ja töötaja soovis siis oma puhkusetasu ette saada. Et minna siis puhkusele ja tuleb välja, et seda puhkust ei ole siis edastatud personal osakonda, jälle probleem. Et selline kirjavahetus, seal võib kaduma minna mingisugust infot, mingisugust detaile ja sealt siis võibki tulla see ebameeldiv kogemus võibolla töötaja jaoks, juhi jaoks, et nii palju peab nagu seda käsi tööd tegema. Ja siin on hetkel üks chat, aga nagu mul on 10, 20, 30, juhtidel on nagu väga palju võib olla nüüd allu, vaid mis siis omakorda nagu tekitab seda peavolu, et see pead iga ühega chatima või maili vahetama, panema kuskile Excelisse, et jah, Excel ka. See ongi täpselt hea, et ütleme, see neid situatsioon on erinevad, eks tulenevad sellest, et mis tüüp ettevõttega on tegemist ja kuidas meil on see ettevõttes korraldatud, eks sul on mingisugused kollektiivpuhkused ja nii edasi, eks aga ikkagi see on lihtsalt jah, selline üks võibolla hea näide, eks et kõik see vestluse peale kulub aeg ja kui sul ongi tõesti töötajaid on mitmeid, samamoodi ongi see, et siia kõrval, eks selle sama vestluse kõrval ilmselt tuuakse kusagilt see avaldus, et kas siis läheb nii-öelda meiliteel saadetakse välja või siis ongi see, et tuuakse paperil sinu kätte, sa pead veel selle edastama kellelegi, et tegelikult seda protsessi on väga palju siin kõrval, eks me võibolla teine kord ei hoomagi seda aega, et mida me selle peale kulutame, et lihtsalt nii-öelda, et ühest küljest inimesel on kui me vaatame puhtalt seda vestust, inimesel on kerge selline informatsiooni lünk, et ongi see, et ta ei tea, kuidas ta on jäägid, ta ei saa midagi võrrelda. Tihti peal on ka see, et jah, et ütleme, kui on ka katused, eks, et siis mõningates kohtades on see, et jah, palun mingi siis sinna kohvi nõrgust rääkida oma ajal selgeks, et kes siis nagu lõpuks selle eelisseisundis selle puhkus võiks saada või siis ongi see, et tegelikult ka seadus sätestab meil teatud juhtumeid, eks, et kus siis me peame eelistama ühte või teist inimest, et aga jah, et jällegi, see päeva lõpuks, kui me hakkame neid tunde aasta peale kokku lööma, kui palju me selliste chatide ja kõige selle peale kulutame, et siis see märkimisväärne number tulla. Just. Ja võibolla siis siin tulebki meie enda lahendus, et panin see üks särava pealkirja, kas puhkuse taotluse tegemine saab olla nõutav? Miks mitte? Puhkuse taotluse tegemine saab olla nõutav ja kuidas meie lahenduses täna on see, et sa saad puhkuse lahenduse teha paari klõpsuga, vaatad oma puhkuse jääki ajalugu hetkega,
Ja automaatselt meeldetuletus, et täna sain meeldima meeldetuletus, et ma olen oma puhkusele, et pane autopumpis sisse. Ja siis saada nagu sõbralik meeldetuletus kolleegidele, et sa oled puhkusele. Et sükkene hea meeldetuletus, mida on sükke hea saada enne puhkust, et kolled, et no, päeva algus küll, aga homme lähed sa puhkama, et see aeg tuleb. Ja olen kursis puhkusavalduse staatusega, et ma tegin puhkusavalduse, Eiko kiri tuli juba, no, automaatne kiri tuli juba, et kinnitatud või siis tagasi lükatud halvemal juhul, aga no, sa teed siis uue avalduse. Aga räägin võib-olla enda kogemusest natukene siin, et ma alustasin Primendis tööd, siis sellist, kui puhkuslahendust ei olnud ja ka siis suhtlus käis enamalt vist meili kaudu või... Meili või vabari, siis oleks, kuidas nii leilistati. Ja kõige suurem probleem minu jaoks võib-olla oli see, et ma üldse ei teanud, kas ma võin nüüd see puhkusele minna alguses, et sain siis pool aastat olin töötanud ja siis tuli uus aasta. Siis ma juba sain arendatud selle uue versiooni Primendi jaoks. Sa nägid äppi juba. Ukse lahendus. Ja siis ma vaatasin, et oho, nii palju päevi on mul alles. Et tihti peale, jah, me võibolla uued töötajad ei saagi nagu aru, võibolla täiesti värsked töötajad ütleme, tulevad otse nagu koolist või niimoodi. Et siis ongi võibolla nagu imelik minna küsima, et kuuled, et mis mu see jääk on või nagu mis see puhku see jääk on küsida kuskilt... Võibolla see jälle võtab seda mugavust maha, nagu see näiteks nagu täna läheb taksosse, siis ka takso ei kütse suhtlema, paned talle sinna uue asukoha või poldi jätpist näiteks. Ja, sul on automaatselt tõlked on selle sees, eks? Kui on muukeelne või oled näiteks, noh, mul oligi Austriast sõitsin ja siis seal oli noh, puhtlad saksakeelt, et näen, et töökan seda app tõikis kõik minu eest ära. Et, noh, tegelikult ongi tänapäeval meil tehnoloogi võimaldab hästi palju asju lihtsustada. Ja noh, tõlkimine on kõigest nagu üks osa sellest, mis me saame siia sisse panna, aga kindlasti on meil ettevõtted, kus on väga mitu keel paraleelselt kasutusel ja noh, seda siis peab tegelikult jälgima. Ja noh, teisest kõrst see sama, mis Kevin rääkis just nendest erinevatest automaatsetest teavitustest, et üks asi on see, et meil on asja applikatsioon, noh, kust mina töötajana näengi seda, et mul on sellised puhkusjäägid, eks ju, ma näen seda, et kusagi kalendri vaatest, et millal mu kolleegid on puhkuses ettinud, et noh, saan siin arvestada juba sellega. Ja lisaks siis ongi see, et noh, ta on minu jaoks on selline nii-öelda parkklubs. Ja teisest küljest jällegi hästi olulised ongi need samad automaatsed teavitused või siis sellised nii-öelda meeldetuletused, et noh, puhkusele minemiseks seoses ongi täpselt, et noh, mis meil nagu majas endal sees liigud ongi täpselt need samad, et tead, pane endale see out of office peale, eks ju, et noh, ma ei tea, võibolla on see, et sa pead mingisugused töökohustused kellelegi üle andma, et seda neid teavitusi saab siduda ka tegelikult siis ametipositsiooniga, kui sa oled nii-öelda puhkusel minemas, et noh, süsteem taustal vaatab, et tead, kui tegemist on kas ütleme tootmistöölisega või tegemist on mulle teise valdkonna töölisega ja tema töö ülesannetest tulenevalt on see, et ta peabki siis ütleme viimase vajal jälgima, et mingisugune nii-öelda tootmise ots on üle antud, et siis ka seda saab nii-öelda meelde tuletada ja need asjad nii-öelda sisse panna. Ja lisaks sellised head ja positiivsed sõnumid juurde ka, et naudi puhkust ja meil on samamoodi tegelikult ka see, et kui inimene on puhkuselt tagasi tulnud ja ongi esimene päev tööl, et siis ka tuleb juhile teavitus just selle kohta, et tead, tänasest on su allu on tagasi tööl ja siis ongi see, et ma saad arvestada, et juhul kui sa ei ole, noh, kui sul ei ole see meeles olnud või noh, mis iganes see küsimus siin taustal on. Ja üli hea tegelikult on see, et tiidi peale ju AD-s on struktuur olemas, et kes kelle nagu juht on. Eks siis noh, mina töötaja, noh, võimselt ei pea teadma, kes mu juht on või nagu, äkki mul on mitu juhti ja sa ei tea, kes see otsene ülemus on nagu, et kellele ma nüüd selle nagu taotuse pean kirjutama, et kuhu ma kirjutan selle taotuse personali osakonda, sellel juhile, et mitu sellest inimest, kellega ma pean nagu koos töötama, et kellele siis lõpuks see taotus läheb. Aga noh, seda vajadust ei ole, sellepärast, et süsteem ise võtab selle juhi ja ongi see töötaja nagu mugavus on nii hea, et selles suhtes see on nagu kõige olulisem, et sa noh, hakkad puhkustaotust tegema ja siis sul on mingisugused vaheetapid, mis seal nagu tegema peab ja harjuma peab ja nii edasi. Et süsteem peab olema piisavalt lihtne, et sa lähed lihtsalt sisse. Ja... Ütleks ka see, et jällegi, et mida Kivin nagu märkis, et tõesti see... Et sinna sama appi juurde me saame just ära defineerida selle teekonna, kuidas peab see kinnitusring käima. Ja lisaks siis ongi see, et me defineerime ära ka selle, et juhul kui avaldus lükatakse tagasi, mis siis juhtub. Teine kord ongi jälle see, et
Ma lähengi selle paberiavaldusega sinna, annan ette, et kui kurde küll ei saa. Et ma pean selle nüüd üle kontrollima, ma pean selle käigema. Aga noh, saame siin taga teha mingisugust loogikat, eks, et kuidas siis on, et kas siis tuleb lihtsalt jällegi paari lõpsu kui uus avaldus teha või siis midagi muud arvesse võtta, et need situatsioon on. Ja lisaks ongi see, et no, ikka mõne ettevõtte puhul on ka see kinnitusring on suurem kui üks inimene. Eks, et mitte ainult otsene juht, vaid tegelikult ka rohkemad inimesed peavad oma nõusoleku andma või siis ka asendajad omakorda oma nõusoleku andma, et kõik on sobiv ja see kuupäev, mis siis on valitud, et ka temal on see okei. Okay. No see on meil näiteks appis tegelikult sees, et automaatselt ta siis näitab selle ära, et kui sa hakkad seda avaldust tegema, et jahad, ja paned asendaja nime sisse, et jätkule, et asendaja on sellel perioodil kukkusel, kui ta on juba märkinud endale sisse ka. Et no siin on muidugi jäse, kes eesse mees loogika, eks, et kui sa esimesena oled suutnud ära panna ja keegi sind asendajaks taab panna, et aga näe, et ühesõnaga mõte on ikkagi taga see, et annab märku meile selle kohta, et seal võib juba mingisugune nii-öelda kuupäevad konflikt sisse tulla. Just. Aga võibolla siit poolt võtangi selle pildi ette, näitan natukene meie seda puhkuse lahendust, kuidas me seda kasutame, mida seal teha saab ja üldine pilt, et kuidas see töötaja siis näeb seda. See on siis Power Apps, et siis tehtud Microsofti low-code platformil. Mida me oleme üritanud teha siin on see, et panna võimalikult sellest teenilist poolt juba ette ära, et sina lõppkasutajana saad näiteks ala panna mingisuguseid asju sisse, mingisugused asjad välja jätta ja üldse sellised, noh, mõelda ette siis üldjuhalt. See on nüüd meie sellikene viimane versioon praegu siis, mida me ise kasutame, aga hiljem siis näitame, et kuhu me liigume, ehk siis kuhu me tahame liikuda ja mis on meie plaanid tulevikus. Et meil on tehnilises võtmes on mõned muudatused plaanis ja noh, selle me käime üle jää, et tegelikult ongi see, et me üritame siin võtta ka arvesse kõik need käesuleva hetke meelissõnu ei jäi ja kõik need kumbaidete kõik see, aga noh, sellest ka pärast. Okei, aga jah, põhiliselt siis rakendus, praegune rakendus on välja siis selline, et mina töötajana lukin sisse, vaatan, aha, 2024, minu kasutatud jääk siin paremal, siis näitab seda, mida, noh, palju ma siis saan puhkus planeerida või palju ma saan puhkuse, palju ma puhkusepäev üldse kokku on. Ja lähengi siis siit koha request location näiteks, tuleb mulle ette siis see puhkuse taotluse tegemine ja siin ma saan juba siis valida, et mis ma siis selle, noh, puhkuse liigiks valin. Ehk siis näiteks annual leave on siis meid põhipuhkus. Me saame siis valida siit veel näiteks read more, et loeme, et palju meil siis päev, noh, mis see info selle kohta on, et mis juhul seda puhkus saab võtta, siis mul on siin mingisugune puhkuse noh, tasuvalik, et kas ma tahan enne puhkust, peale puhkust, noh, puhkuse tasu siis saada palgaga või siis enne puhkust ja siis see on hästi oluline valik, et kui sa tahad enne puhkust, siis nagu ka selles chati, selles loogikas oli nagu näha see, et juhtunustes siis teavitada nendeks personal osakonda. Ja noh, kindlasti saamegi erinevaid kontrolle veel juurde panna, et ongi see, et näiteks, et noh, muidu meil on ka selle süsteemi juures on see, et ütleme raamatupidemise jõub kord kuus jõub ülevaade, et mis puhkused on siis nii-öelda tulemas. Ja samas siis me saame ka noh, eraldi ülevaate teha ka sellest, et filtreerime sealt välja need inimesed, et kes siis tahavad kenna oma puhkust. Et noh, ilmselgelt selle kord kuus ilmu ülevaatega võib see mõni puhkus nii-öelda juba natuke liiga hilisele kuupäeval jääda, et peab kiiresti tegutsema, et see nii-öelda raha välja maksta, aga noh, siin seal puhkelt siis ongi, filtreerime need, mis tahavad enne, saadame selle nimekirja jooksalt juba ette ära, et meil jääkski see piisav periood, et tegeleda, et ka jällegi ole protsessis ettevõttes võib võtta mulle neid päevi aega, eks ja noh, puhtalt enda ajalisest võimekust ka, et seda peab jälgima. Yeah. Aga jah, no põhiliselt tegelikult ju süsteem on lihtne, et me valime siit puhkuse perioodi. Juba te näete siin väiksid sellised mummukesi. Mummukesed tähendavad, et see on siis riiklik püha ja süsteem või noh, see kalender juba arvutad välja sulle selle õigete päevade arvu, näiteks 6 päeva. Ja siis ma saan valida asendaja, näiteks ma valin sellise asendaja, on meil sellise teenuskonto nagu Big Boss,
et lihtsalt näidata teile ühte use case'i, kui näiteks sellel asendajal on samal ajal puhkus. Noh, tundub ju tegelikult loogiline, et kui asendaja puhkusel, siis sa ei saa asendada, siis sa ei saa olla asendaja kellegil, kes on juba puhkusel või siis ise oled puhkusel, kuidas sa saad asendada. Et siis on sellised nagu kontrollefektid sees. Näiteks kui ma valin puhkuse perioodiks mingi sellise perioodi, mis läheb minu siis puhkuse päevadest välja, et siis jällegi tuleb see teavitus, et minu see puhkuse jääk on miinuses või siis administraatori poolt lubatud see maksimum arv, mis võib miinusesse minna, et palun siis vaata mingi teine periood või siis suhtla administraatoriga, ehk siis näiteks personali inimesega, et äkki midagi valesti. Aga sellisel juhul ma võtan teise perioodi ja ma valin siit endal asendajaks. Bigbossi on siis see teenuskonto ja siis Banner Request. Ja põhimõtteliselt töötajana see on kõik, mis ma pean tegema. Nüüd tuleb välja kohe, kui ma märkan, et kuule, ma valisin vale kuupäeva vist. Või tundub sellekene, et ma tahtsin hoopis märtsi lõpus minna puhkusele. Siis on võimalik töötajal kustutada see puhkus ootel staatuses olevale puhkusele. Ehk siis kui juht ei ole selleks ülevaadanud, kinnitanud, siis ma saan selle kiiresti ikka kustutada. Ehk siis ma kustutan selle puhkus ära teletsele. Nüüd ma olen võtan uue puhkuse. Oligi siis, ma tahtsin selle hoopis märtsi lõppu võtta selle puhkuse. Ja näete, siin on kaks püha, võtab automaatselt kaks püha maha. Mul on siin see annual leave, valin siit vacation pay ja valin siis substitute'iks näiteks Heiko, et Heiko asendab mind. Ja siis valin request. Nüüd minu puhkus on planeeritud ja nüüd just kui Heiko peaks selle kinnitama. Aga me näitame seda kinnitamise poolt eraldi. Ma teen siis kahe kontoga avalduse ja siis näitan, kuidas et me peaks vahetama seda ekraani. Nüüd ma näitan teile ka siin administraatorina näiteks, mida te saate teha, et mis settingud näiteks siin rakenduses on. On siis teine konto, mul teenuskonto ja siis siin on selline asi nagu settings, ehk siis kus me näeme siis põhisettinguid, mis saab siis selle appi ette võtta. Näiteks on võimalik siis riigiti, ehk siis nagu meie töötame Baltikumis, siis meil on kolm riiki, Eesti, Läti, Leedu. Ja tihti peale seadused ei ole siis samad riikidel, et näiteks Lätil on selline eripära, kus siis ka Eestis on tegelikult osasid ettevõtteid, kus siis ei arvutata näiteks nädalavahetusi puhkusepäevadeks. Ehk siis kui sa võtad näiteks esmaspäevast pühapäevani, siis meil tavapäraselt näiteks Primendis on siis 7 päeva, aga kui sa võtad esmaspäevast pühapäevani Lätis, siis see on ikkagi 5 päeva, sest nädalavahetused võetakse sealt välja. Selle võrra siis on neil vähem näiteks puhkuse jääk. Aga jah. Siin võibolla vahepeal panen mõned küsimused kõhku, eks ju, et ja siis ma saan siit suunata enda seda rääkimist ka. Et esimene küsimus oli see, et kas rakendus on ainult inglise keeles ja siin ongi see, et puhtelt see rakendus, mida me hetkel näitame, on siis Primendi enda kasutus olev rakendus, et keel siis tuleb ka sellest, et meil on siis kolme Balti riigi peale kokkuleppe keskselt kasutada inglise keel. Et muidu saab ikkagi meelda riigipõhiselt või siis nii-öelda keelte selektsiooni siia paika panna. Lisaks siis teine küsimus oli see, et kuidas toimub riiklike pühade kuupäevade süsteemi selgeks tegemine, et kas infotoksid keegi kesed siis või teeb automaatselt import kusagilt. Siin on nagu, Kevin saab näidata ka, et see holidays poolt, et siin on nagu kaks asja sees, et üks on see, et esiteks jällegi meie kontekstis on siis see, et meil on see paremal üleval nurgas on see nii-öelda Estonia, et me saame siis riigipõhiselt ära sätida, et mis on need nii-öelda pühad. Isenesest, mis nagu teeb pisut selle võibolla jah selliseks, et me saame need püsivad pühad siin sisse kanda nii-öelda juba pikemalt ette. Alati meil on see 1. jaanuar on püha, meil on alati need teada, et millal on meil jõulud, aga siin on mõningad pühad, mis on meil liikuvad pühad, et nende puhul nii-öelda peab jälgima. Meil ei ole siia, mis leidnud head kohta, kus andmebaasina jälgitav see, kus kogu aeg automaatselt sisse tumata.
Et siis me oleme pigem nagu teinud automaatselt ette ära täitnud mingi teatud aastu arvu aastu. See, mis meil on olemas. Ja see, mis on meile kätte saadud. Vähestis keskselt head andmebaasi me ei ole siin taustal leidnud. Et see on pigem, aga ütleme, kui Kevin Suvitki siin näidata, et kuidas see nii-öelda lisamine käib. Et hetkel ta siis tegelikult ongi see, et lisame selle püha enda nimetuse kuupäeva ja siis millise riigi alla läheb see. Meil tegelikult üks use case oli, kus me olime ette täitnud. Ja Läti võitis selle olümpia, või, mis ta võitis selle? Ja sellise mingisugune üritus oli hea, mille puhul me Läti ära. Hoki, hoki selle mängu ja siin oli vabapäev, et nad riiklik vabapäev, et siis me tõesti lõime nagu siia süsteemi selle nii-öelda Nation Holiday, mis oli siis sõikene ühekordne, aga me panime selle siia ja siis inimesed said nagu sellele päevale panna näiteks selle vabapäeva. Mm-hmm. Et meil jääbki mitte midagi maha leinud, aga lihtsalt sõike äge asi, mida on. Ja see on täpselt selle mõte ka, et on mõne ettevõtte puhul veel ette tulnud see, et on mingisugused ettevõtte sisemistest kokkulepetest mingisugused päevad, mida siis rakendatakse. Noh, ütleme näiteks, ma ei tea, ema ettevõtte asub kusagil Rootsis, eks ja siis samas nad soovivad konkreetselt püha siis rakendada üle terve oma, ma ei tea, Skandinaavia tütarettevõtete või Baltikumi tütarettevõtete ja siis kantaks need samad päevad ka siia rakendusse, et seda saab nii-öelda panna. Yeah. Ja üks küsimus oli veel, et kas pukkuste jääki päritakse valgaarvestuse tarkvarast automaatselt? Seda saab jah, eraldi seadistada siia juurde, et selles mõttes, et see pärimine pigem mingis mõttes sõltub sellest valgaarvestuse tarkvarast endast. Et kuivõrd palju ja millisel kujul ta seda informatsiooni välja annab. Et on rakendusi, mis on teatud piiranguga ja see piirang võib siis tulla sellest näiteks, et teata annab lihtsalt nii-öelda seda jääki välja, aga ta ei võta sisse neid avaldusi. Kuigi siin me oleme nagu mitme erineva, noh, me oleme siin näiteks business centeri puhul ja siin persoonade ja ka direktor puhul, et me oleme liidestusi teinud siin, siis see noh, loogika pigem ongi niimoodi, et meil on kukkus jäägid, siis siin, kus oli vahepeal on selline andmebaas, kuhu siis kõik see personaali informatsioon tõmmatakse, sellepärast tihti selles puhkuse tarkvaras on need puhkused seotud, eks juba mingi teise personaalse informatsiooniga. Ja samas ongi see meie jaoks oluline nagu selles mõttes, et me peame siis tekitama selle tuvastuse, et selle personaali programmis on mingisugune ID selle inimese kohta. Me peame selle rakendus ka vaatama, et me need nii-öelda nimed kokku viiksime. Ja sellisel juhul siis ongi sellest kesksest andmebaasist, siis rakendus ise pärib neid andmeid ja saab tegelikult need jäägid siis sisse panna ja samamoodi saab ka siis niimoodi teha, et kui see töötajana oled selle avalduse ära teinud, et see avaldus siis saadetakse eraldi edasi ka sinna personali tarkvarasse või palgaarvestus tarkvarasse. Aga noh, siis ongi see, et ta kirjutab sinna sellele, ma ei tea, kas on siis mingisugune töötaja kaart, et kuhu ta selle nii-öelda avalduse sisse kirjutab ja aga no, siin on ikkagi see, et see nii-öelda raamatu pidev kontroll ikkagi jääb sinna alles, et noh, inimfaktor peaks siiski sees olema, et igaks jõuks üle kontrollida, et on, et nagu on okei. Okay. Ja võibolla, jah. Me oleme suksid nagu lihtsalt arutusiga teinud, et hiljut just tegime sellise palgarastusprogrammid tihti peale näitavad jääki siis olemas oleva kuu järgi. Eks siin nad ei näita, mis see aasta lõppu jääk võiks olla. Et siis me oleme ka teinud selliseid just kui nagu enda poolseid arvutusi, et miks see tihti peale ei saa nagu sukkest valmis vahendust nende liidestuste pool teha. See, et iga see personali programm nagu vajab erinevat lähenemist. Ja siis ongi see, et mis me oleme teinud, on see, et mõnedel töötajatel on 28 päeva, mõnedel on 35, et siis meil on niisugune ühine töötajate list. Personali programmis saame kätte, mis see eelmise aasta jääb ja siis liidame sinna lihtsalt juurde selle tuleva aasta jäägi tervenisti, et siis töötajad näeb, et paljud on nagu jääki see aasta on, et paljud saab ette planeerida nii edasi, et see on nagu... Siin on Kevin saab näidata tegelikult ütleme sätete poole pealt nüüd seda ka, et konkreetselt ongi see, et kui me räägimegi sellest puhkuse planeerimise kontekstis, et see on ka jällegi erinevad praktikad on, eks, et ongi see, et me anname siis just kui nii-öelda selle terve aasta põhipuhkus jäägi enam ette ära, eks ju, selle sama 28 päeva kantakse rakendusse, aga on ka nii-öelda olukordi, kus siis ongi see, et süsteem arvutab siis päevapõhiselt ja lisab seda nii-öelda jääki siia juurde ja siis selle baasil tekib see olukord, et kus nagu mingis momentis me peame lastma selle
puhkuse jäägi miinusesse minna, siis ilm, nendes sätetes võibolla Kevin käibki korra läbi need. Ma käin need põhisätted üle ja siis räägin täpsemalt, et näiteks on allow negative balance, mis siis lubab selle negatiivse jäägiga saada puhkusavalduse ära. Et see ongi siis see oluline check, et kui sa paned selle checkid ära, siis sa veel peaksid juurde panema selle, et kui palju võib minna see negative balance üle siis. Ja siin on siis meil näiteks 10 pandud, ehk siis noh, arvutame seda siis teispidi, et see on siis -10, ehk siis negatiivne arv. Ehk siis see võib minna -10. Aga kui me paneme see 20, siis võib minna -20 üle siis. Et see on hästi oluline tegelikult punkt, kus töötajad on saanud näiteks 2024 aasta jäägi kätte, aga nad tahavad siis 2024 aasta lõpus võtta veel mingisuguse uue aasta puhkuse, mis siis on üleminekuga. Ja neli jagu selleks päeva, et siis oli sükkane tavaline use case, mille järgi siis me ka tegelikult orienteerusime, et töötaja saab siis kasutada just kui nagu broneerida siis järgmisest aastast neid päevi. Muid sätteid, kas lubada töötajatel teha siis mineviku puhkuseid, tavaline paindlikkus, et kui töötaja on nagu unustanud teha puhkusavaldused, kas te siis lubate teha seda tagantjärgi või siis ei luba. See on võibolla mis iganes situatsioon, jah, on vaja jah, neid on. Teha, siis igaks üks on võimalik kinni võlata. Exclude weekends on siis see, mis tegelikult arvutab siis selle need nädala vaatsed välja. Ehk siis meil on Eestis ka ettevõtteid, kes seda kasutavad, et kui töötajad... Rohkem Läti või Leedus. Rohkem Läti ja Leedu, jah. Et aga mõned ka Eesti ettevõtted, kus siis kui töötaja võtab siis nädalase puhkuse, et siis sealt ei lähe nüüd nädalavahetusel nagu maha, et on nagu 5 päeva. Siis substitute visible on siis see, et kas asendajat on vaja, ei ole vaja ja siis on mingisugused schedule attention messages. Nüüd, kui me liigume edasi, siis on leave types, ehk siis meil on siis erinevad tüübid. Tavaliselt me defineerime need ette ära, mis ka tegelikult üldjuhul ei muutu, aga mida on võimalik juurde lisada siis jooksvalt. Ja on võimalik muuta, et põhiprobleem meie jaoks oli see, et kui me neid jääke lisasime või need pukstüüpe, siis algusversioonides siis paluti meil näiteks muuta iga-aastaselt mingisuguseid selgitusi ja tekste ja sealt me siis õppisime, et võiks selle nagu poole tuua siia lõppkasutajale endale, et ta saaks seda lihtsalt paari klikiga teha. Et näiteks muutub uuest aastast see, et meil on siis näiteks see selgitus on siis 30 kalendri täis ja võibolla me ei küsi enam siis, et millal kasutaja tahab siis seda puhkusetasu, vaid meil on siis sisemiselt kokku lepitud, et me tahame, et töötajad saavad puhkusetasu ainult palgaga ja siis salvestan ära näiteks niimoodi. Nüüd sätete poolt, jah, põhimõtteliselt see on see idee, mis on ja see töötab selles suhtes, et meie enda personal osan on väga rahul, teevad kõik ise, et ei pea nagu... Üleliisin vahepeal üks küsimus oli ka see, et kuna puhkused, noh, osalest me rääkisime sellest, et puhkused on erinevalt liiki nii riikeke kui ka ettevõtte spetsiifilise staaži puhkused on edasi. Igal sellel on oma salda, et kuidas erinevate puhkusliikide saldasid jälgida? Jah, see on väga hea küsimus. Mida me tavaliselt teeme seadistamisel, et kuna see puhkuse jääkide teema on selline hästi suur, siis me oleme nagu lahendanud selle selliselt, et me seadistame kohe alguses need jäägid. Meie jaoks on siis seadistamine sealt registrite poolet, ehk siis SharePointi registrid, mis seal tagataustal on, kus me siis lisame need jäägid, mis vajavad siis puhkuse jääki. Et seal on siis täiendav nagu selles suhtes seadistamine ja hiljem saate te ise ka seda teha sellepärast, et nüüd on nagu ette defineeritud põhimõtteliselt liigiti, et kui ta alguses ei otsusta minna stadiliiviga näiteks sellisel juhul puhkuse jäägiga ja nüüd järgmine aasta otsustad, et te tahate ikkagi stadiliivile seda jääki, siis neil on tegelikult süsteemselt juba ette defineeritud, et see on lihtsalt paar klikki seal registris ja siis te saate need jäägid ka stadiliivile. Ja siis on juba põhimõtteliselt teie teha, et palju jääki, mis töötajale kuu panna. Ja võibolla siis suurte ettevõtete puhul ka mingisugune automaatne töövoloogika, mis siis neid automaatselt lisab ja ära siis võtab. Ja, siin ongi üks asi on see, et meil on siin aasta alguses jääkide lisamine, kontrollimine,
et no, jah, me kasutame siin taustal neid SharePointi registreid. Et, no, see on sisuliselt jällegi ongi see, et, et kui ütleme, palgarastusprogramm võimaldab need Excelis välja võtta jäägid, eks, ja ütleme, meil ei ole siin automaatikat taga, et siis tegelikult sinna registrisse me saame selle Excel ümber kopeerida inimeste alla ja, ja need jäägid sinna sisse kanda. Ja, ja sellisel juhul siis on nii-öelda täiendatud jäägid olemiseks, et no, mida me saa automaatik mõttes ongi see, et me saame iga aasta siis panna selle automaatselt selle püsiva jäägi nii-öelda lisanduma sinna sellele olemasolevale, mis on veel reservi jäänud. Ja, ja no, muidugi saab ka seda teha tõesti, et kui inimene liitub meiega poole aasta pealt, et siis, noh, see läheb jällegi sellest automaatikast, et et kuidas me oleme loonud selle inimeste liikmised, noh, näiteks jällegi palgarustusprogramm, meil tuleb 1. juuni seisuga tuleb 2 inimest tööle, et, et siis me ongi see, et me näiteks pärime selle nende samade inimeste andmed, teeme need uute kasutajatele siia registrisse ära ja, ja siis sellisel juhul seal kas siis ongi see, et kas me võtame siis otse sellest palgaarvestuse programmist need jäägi numbrid või siis ongi see, et, et mis arve, paneme siis sellise nii-öelda kalkulatsiooni sisse, et tead tänane kuupäev ja kui palju meil päev ja aasta lõpuni ja siis ta nii-öelda kalkuleerib selle kogu jäägi, mis nüüd aasta lõpuni peaks nüüd kätte saada olema. Just. No, siin, siin on sellised jah, erinevaid nüantse, mida me ühe või teiselt, et kuhu nii-öelda peame arvesse lõpma. Vahepeal oli küsimus keele osas. Ma tegin siis kuidas see keele vahetumine, me oleme ette defineerinud siis eesti keele ja inglise keele, et Läti ja Leedu tõlke tegelikult on ka meil olemas, aga me tihti peale laseme nagu kliendil ka vaadata üle, et, et kõik oleks nagu korrektne, siis kui meie teeme siin Eesti poolt, tõlgime läti keelt, et siis meil on inimest vaja sealt läti poolt, aga, aga põhimõtteliselt, kui ma teen refreshi, siis ma andmebaasis muutsin ainult ühte väärtust, et ja see rakendus iseneses peaks olema eesti keeles meil, et esitatud puhkusavalduse, et esitan puhkusavalduse, et välja arvatud siis nendeks puhkuse liigid. Nüüd mingitel juhtudel on meil see, et saad defineerida ainult ühe väärtuse, et siis tõlget näiteks puhkuse liikidel ei ole siin, siin versioonis. Ja siis me ühele kliendile tegime ka tegelikult kaks keelt, et noh, kaks keele valikud kasutajatele, et näiteks siin inglise keele lipp ja siis eesti keele lipp. Ja kasutajad, kes siis töötavad inglise keele, noh, keelt kõnelevas osakonnas või, või siis on, on siis välisrahvas, et siis nemad see automaatselt said endale inglise keele siit rakendusest. Ja kui olid eesti keelt, siis, siis said eesti keele ja siis saad seda keelt vahetada. Et süükseid nagu lahendus olime teinud. Et... Jah, see on mängib rolli teine kõrge ka see, et, et nagu noh, Microsofti lahenduste puhul üldse, et, et mis keelt või mis keele sätteid sa kasutad enda selles 3-5 profiilis, et kui sa oled sinna Office'isse sisse logitud, et kui mul on eesti keel kasutuses, et siis ma saan ka teha niimoodi, et, et minu rakendused või erinevad programmid Microsofti keskkonnas siis võtavadki selle, et, et mul oleks eesti keelne versioon, eks, versus see, et, et tead, mu seaded on kõik pandud UK ja, ja mingisugune muu võibolla UK inglise keel, eks, et siis, siis ta kohe võtas nagu selle inglise keeles ja arvasse. Siin on hästi hea näide, ainult me... Mida me saame tõlkida, on igasugused teksti väärtused siin rakenduses ja edasi, mis on dünaamilised, aga näiteks kuupäeva, kui, et kui me näiteks siin Power Appsis siis üritame kuupäeva formaatida, et siis me ei saa selle keelt nagu vahetada, et, see, et see, see keel jääb ikkagi nagu selleks, et mis sul see browseri keeleks on nagu pandud ja kui see on inglise keel, et siis, siis siin võivad mingid erisused tulla, aga selles suhtes ikkagi annab hästi palju nagu edasi see keele märksin, et suur osa on tegelikult ikkagi eesti keeles. Võt. Ja korra näiteks seda juhi kinnitamist ka. Lubasin seda poolt ka näidata, et juht siis, juhil on siis eraldi vaade. Selleks on siit Team Vacations. Ma pean selleks tegema ühe avalduse. Eks siis, kuna selle teenuskonto juht on siis minu enda konto, siis ma teen siit selle avalduse korra kiirelt ja siis näitan, kuidas see juht näeb seda puhkus seal oma vaates. Teeme näiteks sellisele perioodile, valime siit asendaja Kevin ja üks märkus ka, panete tähele, et enam ei tule seda küsimist, et puhkuse tasu selle pealt, et me võtsime selle maha, et enam ta ei küsi seda ja esitan siis selle avalduse. Nüüd puhkus on edukalt esitatud juhi kinnitus ootel ja nüüd ma tulen siia vaatesse, eks siis tulen enda kasutajaga sisse.
Ja nüüd, kui ma refreshin, siis võiks see koos meili teavitusega, ehk siis tuleb meili teavitus ka ja siin on juba see puhkus, ehk siis millal see töötaja seal esitas ja no, et ta tahab puhkusele minna ja nüüd kinnitab veel juba tagasi. Ehk siis praegu kinnitan selle, et siis see on kinnitatud. Ja siis põhimõtteliselt nagu appi poolelt ongi kõik selle versiooniga vähemalt, et siis me saame näidata, et kuhu me nagu edasi tahame areneda. Ja... Siin on võimalus ka see, et kinnitame siin kui lükka tagasi juures, on see meile kommentaari, see on see moment, et kus see siis, no pigem ma arvan, see on olulisem tagasi lükkamise puhul, et miks ma selle nii-öelda tagasi lükkasin, kas sa pead, et noh, ongi, et me peame mingi info inimesele edasi andma, eks, et ongi see, et palun, ma ei tea, muuda kuupäevi või siis ongi see, et teha, et lõpi kokku veel, ma ei tea, täiendu vasenda, aga noh, mis iganes see põhjus jällegi on, et seda kommentaari saab juurde panna ja siis läheb nii-öelda üle kasutajale teavitusena meilile ka. Ja seni me oleme siis kasutanud Power BI-t, ehk siis hästi tihti on küsimus, et ahaa, nüüd puks on tehtud, aga kus nagu saab seda üldpilti, et ma räägin pärast hiljem slaididel, miks me ei ole seda sinna lahendus seitanud, oleme, aga lihtsalt räägin taustast, et miks me selle eemaldasime sellise graafiku vaatan, aga põhimõtteliselt me oleme siis pakkunud ühesõnaga kompromissiks sellise Power BI juurde, kus on siis jaanuarist detsembrini sa näedki siis neid töötaja puhkusavaldusi. Siin me siis näeme kirjaga seal, et on kuldsed on siis planeeritud puhkused näiteks ja need sinised on siis näitavad seda, et millal siis töötaja reaalselt puhkas. Ehk siis ta võib planeerida puhkuse, aga no, ta ei pruugi seda välja võtta. Et selline graafik, mis on siis saadaval näiteks panedki Teamsi tabi selle, Teamsi tabi saavad selle vahele ja siis juht saab nagu oma vahel nagu siis võrrelda, et kelle puhkust ta kinnitama peab või siis hästi tihti on see, et näiteks on mingisugused eelised, et kui sa teed samal ajal kolleegiga selle puhkuse, siis vaadatakse, et kes selle puhkuse ennem tegi, et seda saab ka vaadata. Ja. Vahepeal on üks küsimus on veel, et kuidas kui on need toote teenuse maksumus, kas litsents per kasutaja. Praegusel hetkel, ütleme see rakendus, mida me hetkel ise kasutame, et see on puhtalt nii-öelda selline väljaostu hind. Et me oleme siin teinud seda nii-öelda tootlastanud ja selle versioonidele paigaldanud. Et see, mida me hetkel oleme arendamas ja mis siis nii-öelda hakkab töötama edaspidi Microsoft Teamsi keskkonnas, et selle puhul siis me litsenseerime kasutajate vahemikku, ehk siis kuni 100 töötajat, kuni 200 töötajat, kuni 300 töötajat, et see vahemik jänakselt saad edasi ja siis selle baasil tuleb nii-öelda kuu makse seal mõnese eurokandis olenevad siis sellest nii-öelda kasutajate arvust ja suuremate ettevõtete puhul me oleme teinud ka seda versiooni, kus siis ongi see, et on see nii-öelda fikseeritud kuu maksumus versus see, et kui palju kasutajad nagu kasutavad seda rakendust. Et me oleme jälginud seda, et noh, see nii-öelda unikaalne sisse logimine ühe kasutaja poolt ühes jooksvas kuus ja siis selle pealt nii-öelda arvestatakse litsentsi maksumust. Et siin noh, muidugi peab arvestama sellega juurde, et see sama see liidestuse küsimus, siin võib tulla mingisugune number selle pealt ka, kuna lihtsalt jääd liidestuse puhul on see nii-öelda andmebaasi loomine sinna ja liidestus täielikult. Noh, enamikil juhtudel ta on suhteliselt sarnane, aga võib tulla ette juhtumeid, kus on see, et üpris raske kätte saada andmeid sellest palgaarvestusprogrammist, et ta nii väga ei toeta seda 35-ga liidestamist, et siis võib see osutada keerukamaks, aga muidu jah, et üldiselt saab teha. See on pigem ja siin me üritame nagu juhtume põhiselt hinnata seda, aga see on jällegi ühekordne maksumus selle juures. Et mida see nii-öelda kuutasuna annab kuutasu versioon, siis ongi see, et sellega meil et siis plaan ongi seda teha, et me hakkame siis seda versiooni kogu aeg uuendama. Et väljaostuga siis tuleb see sama üks konkreetne selle hetke ajahetke versioon, et mida te saate kasutama hakata. Korra võib-olla lisan juurde ka siin ikkale selle litsentsi teemale, et praegune lahendus siis, mis me see, ma rääksin sellest puhkuse graafikust, eks siis, miks me saad seda appi panna,
ma näitan teile hiljem siis seda kuva, et kuidas ta võiks olla seal ja miks see uus lahendus, mida me ehitame, on siis kuupõhine. Eks siis põhimõtteliselt see Power BI graafik, mis me oleme juurde ehitanud, siis selle kasutamiseks on vaja igal kasutajal siis seda BI litsentsi ka. Eks siis BI litsentsi, et seda graafikut siis vaadata ja sealt juba tuli nagu väga suur summa nende kasutajate peale kokku. Et 100 töötaja peale siis see juba 200 eurot. Selle pärast pigem on see, et see BI on olnud siis nii-öelda juhtidele. Juhtidele, jah, just. Et see BI graafik, et no, kuidas me üritame teha, me üritame selle graafiku ehitada siis rakendusse, et see graafik oleks seal ees ja siis töötajatel on see noh, kohe seal silme ees, et kõikidele kätte saadavad. Aga ma liigun siit edasi ja siis me saame sealt nagu ka natuke selgemaks seda. See on siis tuleviku vaade, mitte päris see lõplik vaade, et me näitame veel lõplikumat vaadet, mis me siis paralleelis ehitame praegu kuluarvande rakendust koos selle puhkuse rakendusega ja siis me muudame nagu erinevaid seal funksioone. Aga põhiliselt siis, kuidas ta näeb välja on see, et me üritame seda kasutajatele teha siis mugavamaks, arusaadavamaks, ehk siis seda UI, UX poolt parendada, mida meil siis eelmiste rakenduste puhul on jäänud nagu puudu, et me oleme küsinud tagasid, et erinevalt klientidelt, kuidas saab paremaks, mida me peaksime lisama, mis võimalused peaks rakendus olema ja küsime seda edaspidi ka, et see on nagu idee ongi selles, et klient maksab meile kuutasu ja meie samal ajal võtame tema soov arvesse, aga samal ajal ikkagi kriitilise pilguga vaatame üle, et kas ja miks, ehk siis see need küsimused. Aga põhiliselt ja anda töötajale mingisugune esmane pilt tema siis sellest taatustest, statistikast, et mis tal puhkused tulemas on, mis kinnitused tal on tuua see kinnituste pool ka siia rakenduste mugavamalt lisada nagu neid kinnitusringi rohkem, ehk siis seal vahel võib olla personaliosakond, asendaja ja need edasi. Ja võib-olla siis see puhkuse taotamise pool ka, et see läks ka hästi lihtsaks, aga samas ka täiendada oleks lihtne, et kui on maja mingisugused väljased juurde saab ja nii edasi. Mm-hmm. Lähen siit kohe edasi. Mul korra kommenteerin see juurde veel paari küsimuse kontekstis. Mm-hmm. Just, et eks siis see lahendus, mida me selle tuleviku kontekstis näitame, siis ongi see, et siia siis tuleb juurde see nii-öelda andmebaaside erinevus, et siin algus me rääkisime seda, et me salvestame kõik andmed siis nii-öelda SharePointi registritesse, muudame seal, kuid siis selle lahenduse puhul siis me hakkame kasutama nii-öelda Teamsi sellist asja nagu Dataverse ja Teamsi puhul lihtsalt see Dataverse andmebaas on siis, ta ei ole eraldi nii-öelda litsenseeritud või innastatud, või ta käib sellesse nii-öelda Teamsi üldisse litsentsi sisse. Ja üks küsimus siis oligi see, et kas teie lahendus kasutab puhtalt Power Appsi või mingid Microsofti litsenseerindavad lahendusi, näiteks Power Pages, Power BI, mis on minimaalne litsentsi vajadus, et sarnane lahendus töötaks, kas siis M365, F1 plus Power Apps eraldi või siis F3. Siin on seda see, et jah, F1 eraldi seisult ei tööta, et kuna selles ei ole Power Appsi sees. Kui siis teine variant tegelikult hinnastuse mõttes, ma arvan, tuleb vist soodsam äri klassi litsentside puhul F1 plus Power Appsi asemel võtta Business Basic ja F3 on ka, F3 juba töötab, et F3 ei saab seda kasutada, et kui me räägime nii-öelda Enterprise litsentside. Aga jah, mis see roadmap on või see, kui me siis üritame jõuda, on see, et mobiiliversioon sellele samale Teamsi rakendusele, et sa saad mobiilis kinnitada, teha neid vajalik asju minimaalsema kujul, aga selles suhtes sul on mobiiliversioon sellest. Hiljem näitame ka seda kuluarvundu vaadet, mis meil on valmis ja mida me kasutame ka siis selle puks rakenduse. See saab siis võrrelda nagu seda, et mis on keskmised erinevused. Mobiiliversioon on IT peale jääns vajandust on kõige, et saaks lihtsustatud versioon, et ta ei pea omama nii paljusid funksionaalsused, kui see on olnud töölaua versioon. Ja sellepärast me siis töötame eraldi selle kallal ka. Just, kalender, sellest rääkisime, see sama BI graafik, et see peaks maksma eraldi BI selle litsentsi eest. See peaks siis maksma selle minimaalse Power Appsi litsentsi jaoks, mida saad kasutada siis seal
Teamsis selle PowerApps'i kasutamiseks. See on jälle üks põhjus, et miks me vaatame selle Teamsi ja Dataverse'i andmebaasi poole, ongi see, et see tagab meile selle mõnelda jõudluse just seda kalendrit kasutada siin ka, et SharePointi ja andmeregistrit, see kõik see andmelaadimine kalendrisse, et see oli tegelikult see üks sellised põhjasju ka, et mis, no, mille pärast me ei soovinud seda kasutada, et mitte tõmmata seda appi enda just reageerimist niivõrd alla. Mm. Tiimi dashboard läheb kokku selle kalendriga tegelikult ka hästi suurelt, et see sa näed see tiimi dashboardi üle vaatlikult siis chatbot kindlasti põhiteema ja co-pilot see üksed asjad, et me üritame ära kasutada seda võimalust, et kui kliendil on nagu võimekus chatbotist, me isegi räägime veel mõne sõna hiljem ka natukene, et aga see on üks mõte, et seda siia vaikselt ka selle rakendust sisse luua. Mm. Ja tagasi see baasil inim küsitud funksionaalsus, ehk siis see, mida ma mainisin enne, me tahame kuulata teid, tahame teada, mis seal nagu valesti on, mida juurde on vaja, et selles suhtes nüüd soovid me siis uue rakendusel olema nagu võtnud. Ja noh, ta tulebki sellega, et selles samas rakenduses endas ongi siis see, et üks on siis see, et me saame nii-öelda küsida, noh, iga lõppkasutaja saab anda seda tagasi, et sinna, et mis siis me tulevad meile meegata tagasi ja me siis teemegi noh, sellise pinderea sellest, eks noh, siin me räägime siis konkreetselt nüüd sellest kuutasu põhjust litsentsist ja samas siis ongi see, et näh, sellest tekib see pingeride ja siis ütleme vähemalt korda aastas uuendame versiooni ja lähtuvalt siis sellest selles roadmapis me nii-öelda linnutame ära need funksionaalsused, et mida me siis jõuame käesoleva aasta jooksul nii-öelda rakendada. Ja teist, kes siin oli ka üks küsimus, oli see, et kui palju maksab kuine litsents kuni 100 töötaja kohta ja mis, kuidas on esialgne seadistus ja liidestused hinnastatud. Kuine litsents, see on nüüd jällegi seda, et kuna ta ei ole meil lõplikult väljas, eks, et siis see on puhtalt hetkel selline nii-öelda hinnang, mis ma arvan, et see võiks olla selle, et oleme peame mis nad funksioonid siia võib-olla veel juurde ühe või teise funksioonega. Et muidu me oleme arvestanud siin kuni 100 töötaja puhul 200 eurot kuus. Ja seda siis see tõuseks pigem selline nii-öelda 100 euro kaupa, kui 100 töötajat sinna lisandub. Ja esialgne seadistus selles mõttes ongi see, et me paigaldame selle teie keskkonda. Meil on isenesest siis, noh, ütleme, me otseselt ei pääse teie keskkonna ligi, aga meil on siis võimalus teie keskkonda teie nii-öelda nõusolekul neid uuendusi peale suruda seal korda aastas. Eks siis selleks on üks eraldi konto, et mida siis teie saad vajadusel kas sisse või välja lülitada, millega meie siis neid nii-öelda uuendusi sellele applikatsioonile peale paneme. Ja see baas seadistus ongi siis puhtalt see, et see nii-öelda kasutajatele selle võimalus andmine, et nad erinevad hukkusid saaksid teha juhivaade sinna, siis tuleb juurde see kalender ja kõik see ka. Aga me hetkel jah liidestusi siia sellesse kuutasu sisse ei arvesta. Et jällegi, et see liidestust, see on niivõrd erinev võimalik, et me saame, noh, kui ongi see, et liidestus sõltu tootjapoolsest API olemasolust ja sellest, et mida nemad on nii-öelda loonud selleks, et 365 nii-öelda kinnitada. Meil on olemas see loogika, kuidas asjad on nii-öelda üles ehitada. Aga hetkel see nii-öelda kuutasus ei sisaldu. Et see on ilmselt me peame selle korra läbi käima veel, mõtlema, et mis on need võimalikud lahendused. Aga me üritame olla siin nii-öelda maksimaalselt paindlikult just selle nii-öelda kogu selle süsteemi osas. Aga jah, siin on üks näide tegelikult sellest graafikust minimaalsel kujul. Me ehitasime seda tegelikult ajakusest selle versiooniga, mida me müüsime siis sellise täispaketina. Aga me võtsime selle üsna kiirelt maha sellepärast, et SharePoint on väga hea tööriist, aga mida ta ei lasnud meil teha, on siis mingil hetkel tulevad need igasugused delegatsiooni probleemid, et ta ei suuda lihtsalt võtta suurt kogust andmeid ja sellisesse vaatesse nagu suuruda kokku, et mida me siis Dataverse'iga üritame parendada, teha seda efektiivsemaks ja mida me ei suutnud siis SharePointiga teha. Et lihtsalt tunnistame siin
seda Jeffiti, et see oli täpselt, et ei ole mõtet peaga vastu seine joosta ja me nägime seda, et mida suuremaks on andmehulk kasvas ja mida rohkem nagu erinevad avaldused ette, et siis see nagu kalender kaotas oma neid võimekust päris palju. Tegelikult täna hommikul tegime ka siin sellise väikse ühe töötajaga testi, et kui kiiresti siis kalender ette tuleb ja ta on tõesti nagu nii massiivne, et ta ei suuda lihtsalt neid andmeid sisse võtta ja mida me üritame siis efektiivsemaks teha, et see BI seal kõrvalt, see BI võib olla seal, aga ta ei pea olema ilmtingimata juures, et selline kalendri taoline asi ja siis sa saad lõpsata ka samal siin sellel kuupäeval, et lõpsi siis ta saad juba kinnitada seda või tagasi lükata. Ja korra üks küsimus ka siin, et nimetest summat 200-600 töötaja kohta, et see on siis puhtalt, jah, see on siis puhtalt teie osa ja lisanduvad veel Microsofti litsensid. Jah, selles mõttes küll, et noh, ühestkõrst ongi see, et Microsofti litsensid üldiselt, see on kõigest üks osa, mida te nagu selle litsensiga saate kasutada, see sama rakenduseks, et aga noh, Microsofti litsensid vannavad kõik postkastide ja teamside ja muude funksionaalsuste võimekuseks, et eks siis jah, see on eraldi seisev. Et seda me ei saa nagu siia sisse kuidagi arvestada, et lihtsalt jää, et ongi see tootena, et on Microsofti perekonnas see sama app on siis ehitatud jah, selle Power Appsi peale, eks siis see on kindlasti üks eelmus, et need litsentsid siin olemas on. Ja aga mida jah, see 200 annab, siis tegelikult ongi täpselt see, et see annab ka selle nii-öelda põhja uuendused ja meie poolse nii-öelda kasutaja toe, et kus siis me saame nii-öelda abistada teie lõppkasutajad ja nii-öelda ka samamoodi neid haldajaid, kes siis hakkavad teie poolt seda nii-öelda neid muudatusi siia applikatsiooni endasse sisse viima. Aga ehed üldjuhul siis ongi see, et võrreldes selle väljaoska hinnaga siis selle kuutasus või litsendi puhul siis ongi see, et samamoodi nagu Microsoft teeb, et sul on see nii-öelda kõige viimane versioon sellest rakendusest on siis olemas, et mida sa võid kasutada. Aga nüüd panime see pildi tegelikult kuluarandu rakendusest, et meil ei ole sama pilti Books Launcher kohta, kuna me ei ole veel UX UI ja sinna jõudnud, aga teeniliselt või siis visuaalselt hakkab see välja siis nägema selline, et mis me kuluarandu rakenduse puhul siis oleme teinud, on siuke mugav menüüpunkt, menüükoht siin, kus hakkavad siis puhkused jooksma, et sul on nagu võimalikult palju informatsiooni, et see oleks nii kasulik kui võimalik. Ja mis meil jäi siis puudu selle olemasoleva rakendusega ja üritame seda siis parandada selle uue lahendusega ja siin siis ka juures see telefonivaade, eks mis me oleme kuluarandu rakendusele teinud ja üldine pilt, mida me üritame teha siis, et meie rakendused on ühtlased, me üritame siis arendada Tableau brändi, mis siis rakendused sa tunned ära, et sa oled siis Tableau rakenduses. Ja uute rakenduste puhul siis võimekus enda siis neid pidasuguseid logosid asju lisada on olemas. Sa saad oma ettevõtte logo lisada. Sa saad töötajatele teha sellise olukorra, kus nad tunnevad, et nad on tõesti nagu meie ettevõtte rakenduses, meie värvid, meie nupukesed ja need asja, et see on hästi oluline, mis ka meil siin. Ja see kuluarandu rakendus siis võin vist öelda, et on 2000 töötajaga ettevõtte ja nemad läksid siis Microsoft sinna Teamsi Dataverse peale. Eks siis võib öelda, et selline usaldus on nagu väga äge ja selline rakendus siis neile põhimõtteliselt valmib ja mida me siis hakkame ka edasi teistele pakkuma. Aga see sama vaade siis me üritame seda siis ka täiendada tagaside põhjal, et kui meil on midagi kuskilt täiendada, siis me täiendame ja aga selline visuaalne siis pilt on selline. On meil küsimusi, liigume edasi. Siin on küsimus, et kui osadel töötajatel laotöötajad, nüüd selline puudu firma kolmus viie litsentsi konto, et kuidas neid süsteemi lisada. Jah, et see praegu lõppel tõesti on see, mis suures osas välistab nagu selle kasutamise, et jällegi ongi see, et kuna kõik need andmed ja need asuvad Microsofti keskkonnas, siis ja lisaks ütleme protseduuriliselt, kui me hakkame seda mõtlema, siis puhkuse avalduse esitamine on jah tahte avaldusena, siis see peab toimima kuidagi isikustatud. Et kui me nagu praegusel hetkel kasutaja konto, näiteks minu Heiko Kukke konto siin primendus
muhtalt nagu see läbi isikustatud, et mind on kunagi tööle võetud, mu leping on sõlmitud, minu isik on tuvastatud läbi selle, et ma olen selle lepingu sõlminud ja selle baasil on mulle see konto loodud, et siis ma saan teha neid nii-öelda avalduse, tahteavalduse, eks ju. Mm-hmm. Ja siin tekib jah see küsimus tõesti, et kuidas me siis nagu neid ütleme jah, laotöötajaid või muid töötajaid kusagi tootmisest või objekti pealt see juurde kaasama, et siis jah, kahjuks selles mõttes siin ta nõuab tegelikult, et see ei olemas olu, et muud moodi siia neid kasutada ei saa. No, üks variant on alati see, et kuidagi keegi nii-öelda teeb kellegi teise eest, eks, et jääb ikkagi see moment, et selle laotöötaja tuleb ja esitab oma avalduse paperil või Wordi failina meilis või kuidas iganes on ette nähtud, eks, esitab sellele nii-öelda vahetsu vanemale või juhile ja tema siis kannab sisse, eks, et aga, aga et muide, see on koht, et mis Microsofti poole pealt ikkagi eeldab igasugust litsentsi. Mm, just. Siin natukene siis Copilot chatbot ja Dataverse. Jaa. Ühesõnaga mõte tegelikult siin taga pigem ongi see, et jällegi see aasta, kui me räägime, siis ütleme, noh, tegelikult terve eelmine aasta ja siin sügisest ka Microsofti pesakond, eks ju, et kõik läksid hullusid sellega, et tulid igasugused toredad sõnad, AI, chatbot, Copilot, eks ju, et nii on muud ei kuulegi. Kui kuulegi, et siis samas, ja noh, me oleme ise siin erinevatel üritustel käinud ka, et kus siis on neid tehniliselt neid teemasid arutatud, et siis nagu mõte tegelikult liigub ka vaikselt selle poole, et võibolla siis kasutada ära seda chatboti võimekust, et ühest küljest siis, noh, kuna chatboti ennast saab lisada, noh, praegu see on preview, on selline asja, et chatbot või Copilot Control to the Canva set. See app, mida kasutama on Canva app, see on üks, et siis tegelikult ongi see, et tekitada siis sellest, kas see nii-öelda korduma kipuvate küsimuste seksioon, kus on jõngi, et inimesed saavad otsa, et me ei pea hakkama enam välja nii-öelda defineerima neid punkt haaval, et kuidas ma kasutan seda appi või kuidas ma saan puhkuse avaldust esitada, vaid meil ongi selle jaoks nii-öelda chat, kuhu inimesele appis sees keelda pead, et mida ma pean tegema, et ma saaksin, kust ma leian näiteks enda jäägid, eks, et siis chatbot vastab sellele ära. Ja teine asi on haldamise mõttes käin ka läbi, et tegelikult chatbotil on võimekus näiteks ka siis ütleme meie personal inimestele abimeheks olla ja andmete muutmisel, et ongi see, et ma ei pea minema kogu registrisse või mingis andmebaasi või noh, kui iganes mul see vajadus tekib, vaid ongi see, et meil on siis see Teamsi chat, seal olev chatbot, et sa kirjutad sinna, et palun näita mulle Kevini puhkust jääki, chatbot toob välja kõik need, et jääd puhkuslik see, jääk see, puhkuslik see, jääk see, eks, ja siis kirjutad, et jääd palun muuda või lisa kõigile jääk puhkuse tüüpidele veel täiendavad 5 päeva või palun muuda põhipuhkus jääk ära 25 pealt 35 peale, eks, et see käiks nagu läbi selle chati süsteemi, et see, noh, selline võibolla selline administreerimise pool sinna nagu juurde lisada. Aga noh, see on selles mõttes mõtlen üleval ja miks me nagu seda mõtet siin heietame, see on ka taga, et kõik, et see süsteem nagu töötaks, et see app töötaks, eks, selle jaoks on taast olemas üks selline keskne teenuskonto ja keegi, kes on siis selle appi enda omanik ka, eks, ja see teenuskonto siis, jah, ta nõuab selle asja töösõidmiseks PowerApps'i premium litsentsi, et me saaksime seda nüüd ehitada. Aga samas tuleb selle premium litsentsiga tulevad ka nii-öelda sellised AI credits või see tuleb kaasa. Et me siin mõtleme seda, et seda siis ära kasutada juba, et anda seda lisamväärtust tegelikult selle litsentsi võtmisele. Aga no siin me räägime hetkel nagu sellest ühest litsentsist, mis on üldiselt appi enda omanik. Ja noh, kindlasti ütleme, kui me oli korraks nagu litsenseerimise mõistes nagu tagasi tuleme, et just nama üldine litsentside küsimus, et ma tean, et suure hulga inimestega kindlasti on see keeruline teema. Ja nõusti, et kui sul on sadades või isegi tuhandetes neid inimesi, kellel ei ole neid litsentsi, et siis see on väga, väga märkimisväärne kulu. Ja noh, siin pigem võibolla siis ongi see, et mina ütleks niimoodi, et võibolla pisut vaadata nagu seda, et mis on see nii-öelda perspektiiv või potentsiaal meile, eks ju, et jah, ühe appi pärast ilmselt on väga raske seda kulu ära põhjendada, et mis me selle võtame, eks ju. Aga samas, et kui meil nagu ettevõttes ongi see, et me võtame mingisugused muud tarkvarad kasutusse,
me toome oma inimesed, ütleme kusagilt Facebooki chatidest, teistest tarkvaradest toome sinna Teams ümber ära, et soovimegi, et meie maailma objekti juhid kasutaksid Teams oma töötadega omavahelisel suhtlemisel, kui me soovime teha seda, et me tahame üldse kuskil tootmisliinide peale panna ka mingid power appsid, mis siis meie tootmisliini haldavad, eks ju. Kui me nagu summas oma arumine päeva lõpuks tegelikult loome, mõtleme üle, et, jah, et meil on nagu selline app, eks ju, selline app, sellega me võidame siin seda aega, sellega me võidame siin seda aega, siis kõik see kokkuhoidud aeg võib ju hakata tasakaalustama tegelikult seda litsentsi hinda, et kindlasti nagu vaadake mõelge sellise suurema pildi peale. Esialgu jah, lihtsalt see litsentsi võtmine kindlasti on väga valus tegevus, aga mingil hetkel jah, see tõenäoliselt tasub ära. Jah. See ongi siis üldine põhjus, miks me SharePoint aluses kulutasime, et kulud oleks madalav, et kliendid, kellel ei ole neid premium litsentse, et siis nad saavad nagu kasutada SharePointi siis selle andmeallikana ja nüüd me ikkagi mõtleme aga nende ettevõtete peale, kus on siis sadu töötajaid, tuhanded töötajaid ja siin siis tõtab appi see Dataverse ja Dataverse isenesest on ju premium. Aga Dataverse for Teams ei ole, et ja siis me saamegi nagu seal keskel kuskil kokku ja leidsime siis, et Microsoft Dataverse on, Dataverse for Teams on siis hea valik ja see on nagu, sinna ei pea nagu kinni jääma, et sa, kui töötajate arv on tõesti paar tuhandetes, siis kui on võimekus, siis saab edasi liikuda tavalise Dataverse peale, kus siis saab juba täiendavaid integratsioone teha. Võimalus security poolt paremini alata ja nüüd siin. Aga jah. Jah, jõudsin või lõppu. Ja. Enam vähem täpselt ka jah, see on ka selline oli see meie kokkuvõte täna, et kindlasti võite julgelt ühendust võtta veel. Väga tore, et selles hulgalist küsimus oli. Väga head küsimused olid ka kõik selles mõttes, et kindlasti loodetavasti me saime nagu vastatud meile ja kindlasti siit võib ka peale tänast webinaari kellega veel mingid lisanduvad küsimusi tulla, et võite nagu julgesti meie ühendist võtta ja me saame kus personaalselt nagu teie konkreetselt nii-öelda olukorda ka hinnata ja tutvustada oma lahendusi nagu täpsemalt, et mis me teeme ja mis me toimetame. Aga mina tean. Jah, tänan.